Yo me voy a casar ya con Aldo. ¡Ah! Mi gente, ese es Aldo. Y este es. Lo voy a subir para YouTube. Lo voy a subir para YouTube. No. Lo voy a subir para YouTube. No lo voy a borrar. Bueno, oye. Pues mira, mi gente. Aquí estamos en mi casa de mi amigo. Es la perrita más hermosa. Mentira, chicos. Mentira. Que está durmiendo. Que lo vamos a dejar tranquilo. Está con su peluche y ahí está su casa. Un poco de, no sé, dañada. Y aquí están. Aquí está. Esa broma, chicos. Sí, eso no es broma. Eso no es broma. Y bueno, para presentarle, este es un suscriptor. Se lo va a subir. Lo va a subir a YouTube. Se puso rojo. Ay, ¿Qué me importa? él dijo que te vaya el culo. Fue Aldo. Cállate. Ay, paloma. Ay, mira cómo pega. Ay, mira cómo pega. Grábame. Para Aldo. Ayuda, grábame. Ya. Morena. Ay, la mamita. Está pariendo Aldo. ¡Oh! Está pariendo Aldo. Bueno, chicos, hasta aquí el video. Hasta aquí el video con mi primo, algo que no sé, como mi primo, pero bueno, lo considero como mi primo de parte de Dios. Así que es un sub, pero bueno. Hasta la próxima, chicos. Chao.